Pamiarsa, indik panglimbakan COVID-19 ring Bali, rahinane dibi kakantenang tedun antuk wilangan pasien sane kantun karawat. Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali nguningayang, penedunan inucap mamargi santukan pasien sane kenak nglangkungin wilangan pasien anyar virus corona. Wilangan pasien kantun karawat sane kauningin Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali rahinane dibi tedun kantos 152 diri. Penedunan inucap rauh saking Kota Denpasar antuk 100 diri. Ring kumulatif Bali rauh mangkin Bali nampenin langkungan 1.300 diri pasien COVID-19. Raris pasien kenak sane kauningin rahinane dibi kantos 275 diri. Saking wilangan inucap 163 rauh saking Denpasar, miwah sane tiosan rauh saking Badung antuk 38 diri, Buleleng antuk 23 diri, Bangli 17 diri, Gianyar 16 diri, Tabanan sia diri, Klungkung petang diri miwah Jembrana antuk tigang diri. Rauh saking kabupaten lianan wenten kalih pasien sane kenak saking panglengah virus corona. Dadosnyane wilangan pasien kenak sane kauningin saking Satgas Penanganan COVID-19 Provinsi Bali rauh mangkin kantos langkungan 39.000 diri. Raris galah punika taler wenten pawewehan pasien anyar antuk 127 diri. Wilangan inucap nedunang saking pawewehan pasien sane kauningin rahina sane lintang. Wilangan pasien sane katampenin kantos mangkin langkungan 40.000 diri. Rahinane dibi indik pawewehan pasien padem antuk petang diri. Ipun rauh saking Denpasar antuk kalih diri, Jembrana miwah Klungkung soang-soang antuk adiri. Dadosnyane wilangan pasien padem kantos langkungan 1.200 diri. Asapunika taler nyanggra pangrencana kamungkahnyane pariwisata asing ka Bali, ring bulan Juli sane jagi rauh, Pemprov Bali mapangapti majeng krama mangda setata disiplin nglaksanayang 6M. Inggih punika nganggen masker sane patut, nyaga jarak, ngwajikin tangan, nenten mapupul tur nganutin samian pawaras saking pemerintah. Bali Post nguningayang.